Salüt Lombardia. S-cècc an ghe s'è. Come ó dìcc sö l'öltima ólta, ó decidìt de riciapà in mà i pelìcole in bergamasch, ch'i sarà la tradüssiù de la pelìcola in toscà del löndesdé al gioedé. Amò de tradüssiù, come ó dìcc, de la pelìcola in toscà. Chèl laùr ché pròpe perchè sènte ol bisògn e ol doér de difènd la mé lèngua mader, de droàla, de fàghela cognòss a töcc, che l'è lèngua mader, che l'è ol bergamasch, perchè al dé d'encö gh'è töt ol bisògn e ol doér de difènd i nòste lèngue lombarde, che i è dré a deleguàs e che purtròp i è sèmper meno cunusside di persune e sèmper meno droade. E alura, de la mé banda, l'è giöst riciapà in mà i pelìcole in lèngua per droà ol bergamasch, per fàghel cognòss, ach perchè töcc i lombarcc i gh'avrà mia tace problemi a capì chèl che bestèmie sö. Ol problema pöl vès de chèi che i è mia lombarcc, però gh'è la pelìcola ufissial, per dìla issé, del löndesdé, che l'è in toscà e che alura la turna buna a töcc pròpe per capì chèl che bae sö ach in bergamasch. E alura, ol doér e ol bisògn de droà ol bergamasch, de difèndel e de preservàl insèma a töte i variant del lombard, l'è giöst mia dóma per mé, ma per töte chèle persune ch'i sènt ol bisògn e ol doér compàgn de mé de droà i nòste lèngue, droà i nòste lèngue, fàghele cognòss a piö persune e difèndele da l'estinsiù e da la sparissiù che purtròp, a segonda di zòne de la Lombardea, l'è sèmper piö marcada, la sparissiù e ol deleguàs de chèste lèngue. E alura an gh'à ol doér, nóter lombarcc e lombardéscc, de droà i nòste lèngue, de fàghele cognòss a piö persune e, insoma, de difèndele e preservàle. In de la pelìcola d'encö ciaperó in cunsiderassiù ol lombardésem, pròpe come ó fat löndesdé passat co la pelìcola in toscà. Ol lombardésem l'è l'ideologea fondamentala del SIS. L'è ol nassionalésem ètnech, de sangh, söl e spéret a la lombarda, che l'à fat cognòss ol SIS in töcc chi agn ché. A partì del 2006, ma mèi amò del 2009, ol lombardésem l'è dientada l'ideologia de riferimét de töcc chèi ch'i se dis lombardéscc, pròpe perchè la ciapa in considerassiù ol nassionalésem ètnech lombard insèma a l'indipendentésem lombard. E alura ol lombardésem l'è nassionalista e indipendentista. De la mé banda, gh'era töt ol doér e ach ol bisògn, compàgn de preservà la lèngua, de difènd e de spantegà piö pussìbel chèsta ideologea, perchè l'è na ideologea polìtega, de cultüra, de siviltà, che töcc i gh'à de ciapà in considerassiù, töcc i lombarcc, pròpe perchè l'è na furma de nassionalésem ètnech, de sangh, söl e spéret, che la pöl vès na spécie de rivolussiù de la questiù lombarda. E alura, pròpe per chèl laùr ché, la ciapa ach i distanse de la Lega e de töt chèl che l'è stat ol padanésem in di agn passàcc. Pròpe perchè ol lombardésem l'è ü laùr diferènt che töcc i gh'arès de cognòss e che töcc i gh'arès de ciapà in considerassiù e de piasìga. L'è ön'ideologia che la ciapa ol nassionalésem ètnech, völkisch, sangh, söl e spéret, insèma a l'indipendentésem, pròpe per fàga capì a töcc che la Lombardea l'è na nassiù che la mèrita la libertà. E alura, de la banda de nóter lombardéscc, gh'è töt ol doér e ach ol bisògn, come disìe prima, de fàga cognòss a töcc ol lombardésem, che l'è ach l'ideologia de riferimét del movimènt nassionalista lombard e de Lombardea Granda, che i è i associassiù, i movimèncc che l'à fat sö ol SIS insèma a di ótre persune, in del 2011 e in del 2013. E alura s' capés bé, a partì de chi laùr ché, che ol lombardésem l'è l'ideologia de riferimét pò ach de chi movimèncc ché, e mia dóma del SIS, del Roncher e de töcc chi óter che i se dés lombardéscc e che in chi agn ché i à brassàt fò ol lombardésem. E alura l'è giöst fàga capì a töcc la necessità de ciapà 'n mà ol lombardésem e la necessità de difènd i nòste reìs, i nòste tradissiù e la nòsta identità, che l'è lombarda, l'è mia taiana, e che per chèla resù ché la gh'à de brassà fò ol indipendentésem. Ma prima de l'indipendentésem gh'è ol lombardésem e, a chèla manéra ché, ol nassionalésem ètnech, de sangh, söl e spéret. Ol sangh del pòpul, ol söl de la patria, l'ispéret de la nòsta zét, che 'l nas dal ciapàs insèma del sangh e del söl, e a chèla manéra ché la é fò la cultüra, la siviltà, ol caràter e l'amét d'ü pòpul che 'n del mé cas l'è chèl lombard. Chèsta l'è la prima pelìcola ufisial 'n bergamasch che la faghe de tradissiù a la pelìcola del löndesdé 'n toscà, perchè s-cècc an gh'à de difènd i nòste lèngue mader e 'n gh'à de droàle. Salüt, Lombardia!